magsasama sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabuting hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations: DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-Ibery ko sa Ibery, very good ang asabi. Hello everyone! Welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunyan na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bag-o na produkto na makakatabang, mapakarhay ang sa indong paghiling. Ang bag-o na iBerry Gold with lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada.
Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. Ang iBright extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling o pagtanaw. Bilberry berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o man kolor pero makatas, mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa gangun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakaray kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang asal ko. Ano ang ngaran mo tabi, asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-iBerry Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay igwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang iBerry Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahi na an sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Takulaon na salamat sa ay very good. Malinawon na tabian sa kuyang mata. iBerry Gold with Lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula, ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po, ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa iBerry. Very good ang asal ko. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang iBerry Gold with Lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan iBerry Gold with Lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong simana o pagtumarkan ay very good Lutein at hindi ko ang pagbabago kan sa kuyang pagsili. Dati malabo ang pagsiling ko, pagbanggit bitisil ang pagsiling ko. Ngunyan, malinaw na ang pagsiling ko. Dahil nang dayo napapadalang mata ko katapos mag-computer ni alabang oras. Ang iBerry Gold with Lutein ay mababakal sa Mercury Drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po ng doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, dok, si water doc. Ang galing ng doktor mo ano? O, bingganan ma'am sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. At
Marog kayan pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ang sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Sa 20 kita kan bulan na Enero aldaw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical si James Oko, sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Jimmy Guanzon. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa Tercer Distrito kan probinsya ni Albay, di sa bilog na Rinconada area Sinman probinsya kan Camarines Sur. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga panahon na ini, mag-eribahan kita sa laog na sa may kabangang oras na presentasyon kana programang Barata Asin Platika. Ini pala ng mga nai-impound na mga bihikulo na pinagdadarakop ka na Land Transportation Office. Na dakula kayang problema kay ni kaya kadakol kan mga nai-impound na mga motorsiklo. Mayormente talagang pag-abot sa ipinapotob ka na LTO o LTO national, igwa pong national law. O yan ang pinaka-problema pag abot digdi sa mga local, sa local government unit, mayo umanin kumbaga ordinansa. Talaga na ginigibo ang mga LGU, taday maninda pwedeng labawan ang national law na ipinapautob kan LTO. Kaya dapat digdig wa manin mga local ordinance ang lambang LGU kung talagang gustong minimisar ining mga kolorom na motorsiklo. Specialmente sa mga barangay, tamayo man po dyan nagdadakop. Ana tanod, dahil man pwedeng magdakop.
Mayo man nga ni sindang basihan kung anuan ipapataw na kastigo digdi sa mga violators kana motorsiklo. Kaya ini po ang nadidipisilan ang pag-abot sa pag-implementar ka na lay pag-abot digdi sa local government unit. Kaya dapat ang sanggunang panlungsod o pambayan magpasar nin ordinansa. Kumbaga, igwa na nga ning national law, adaptaro na lang ang national law kapit sa pagpapautob ka na lay sa mga local government units kung ano talaga ang pwedeng ipataw ng mga kastigo digdi po sa mga violators kan o kaining mga nagmomotor. Tamahiling mo sa LTO, kadakol kang mga na-impound na motor. Naon dyan, so mga dahil nagre-renew kan rehistro. So iba man, totalmente mayong rehistro perming nakabugtak sa motorsiklo for registration. Ngunyan, ang nangyayari dyan, kadakol kan penalidad na ahago po na ninda, imbis na balukaton ang motor, kan may sadiri, kan driver, pinapa-impound na sana. Kaya kadakol ba kan nagkakaralapang motorsiklo dyan sa opisina kan LTO sa mga manlain-lain kaning branches. Kaya ini po ang masakit digdi sa tuyang nasyon. Kadakol mga pinapalapang motorsiklo dyan sa LTO. Tapos kung dahil na binabalukat, may kunyan man ang LTO na ipabakal na lang. Alagad makakabakal ka dyan, bultuhan. Kaya ka man makakabakal ng motorsiklong individual. Kung mayo ka man kapital, anuhon mo man pati yan. Tani ba pati dyan, mga dispalinghado naman. Kaya mangyari dyan, susabing kakahuya na lang, makina kan motor. Pag binakal kan, okay itong nagbakal. Kaya dyan po nasasakitan ang LTO kung papaanuhon na i-dispose talaga ninda ining mga nagka-impound na motor sa laugkan sa inyong opisina. Nakatambak, iba pa dyan. So, bakusan ng mayong restro dahil nagre-renew kan restro, kundi itong mga na-aksidente. Ikon ang sarong motorsiklo, nagdadarang driver, mayo nga ning driver's license, kumbaga minor de edad, so iba. Ang kadakli pating mga abusado sa tinampo, itong mga minor de edad, alagad mayo man yan mga lisensya pa. Tada ipamansin na pwedeng tawaan kan LTO. And driver's license na pang professional. Kasimple baga. Tapos kung mga minapadaralagan dyan sa National Highway, una mo, helicopter ang motor, tapos igwang mga pigbubugtak sa motorsiklo na tambot sa bang riribok. Pag pigmo-modified baga, ang nagdadara minsan mga minor de edad ka mga abusero siton highway. Ini ang dapat tauan atensyon kan Land Transportation Office, kan local government unit. Kung talagang gustong makontrol ang pagparadakol kan mga violators nin motorsiklo digdi sa satuyang nasyon. Saka mabawasan ang mga aksidente. Sa minsan saro po yan sa nagiging cause sa kan mga aksidente ining mga kumbaga dahil man nag-agi sa pag-drive, nakanood sa ng magmaneho dahil man tataw ka na mga lane na susundon pag-abot sa tinampo. Kaya kung mga minapadaralagan, huna mo mayo ng kagadanan. Mayo man pakiaram, an iba pati ang rason. Oy, kung mabangga ngaya, tangkilo na. Kaya pakaskas nga ang dalagan, tamayo ng mamatiyo na kulog, pambira niya kung mga rason yan. Paano kung may nabanggaan, may
nadamay ka pa, maray kun ikana sana. Na aksidente, so nabanggaan mo, makahirakman baga. Namayo man pag-aram, kung bigla ka na sana binudalan. Kung nagdadarakan motorsiklo, hobin pa. Tapos, mayong lisensya, so motor, expire and restro. Kaya ini po ang dipisil digdi sa tuyang nasyon. Kadakol dapat tauanin na focus sa tuyang gobyerno pag abot sa pag-implementar kan mga lay. Lalong-lalo na sa tinampo. So itong inaapod na road user safety. Hoy, kumusta man pala sa mga parantabay nga to? Diyan po sa Banuan Canabao. Diyan sa Barangay Salvacion ki Mading Rose Batan asinman ki Ana Proel. Siyempre diyan man sa San Jose. Di punong barangay Nini Ablan asinman ki Manay Munching Maglapid. Pwede ko na kumusta si Lynn Baracena Rambuyong. Sabi pa shout out sa kuyang pinsan kundi yaon dyan sa nasyon kan Saudi Arabia. Kamusta man ki Manay Hilda Rambuyong asin Manay Pinagunawon dyan po sa Santa Teresita digdi po sa siyudad kan Iriga. Daro po digdi sa siyudad kan Iriga na dapat matawan atensyon ini bagang mga shoulder ka na tinampo tapos mismong tinampo digdi sa may Alpilor Street saka Ortega Street. So iba na kunyana na espalto na semento ibang mga lubak. Kaya lang dakol pa po pwedeng pakarahayon digdikan City Engineer's Office. Minsan ang mga bihikulo ang shoulder dahil nalugod maagihan talubak. Minsan ang digdi sa Maya Ortega Street. Pag nagdadangadang ka na dyan sa University of St. Anthony o dyan sa USAN, igwa po dyan lubak, duman mismo sa Haranikan Pedestrian Lane, Parikodo, abang lakbang kan lubak. Sabi nga ni kan ibang mga nakaka-obserbar, digdi siyudad kan Iriga. Ano daw nga kung gasto sana yan mismo ni Attorney Mickey Ortega, presidente kan USAN. Kaya na mismo magpasimento, makwartaman baga ngayon, sinambit ng eskwelahan. Bagay, pwede man niya ako. Kung bakong kuripot. Aloy ng panahon, ang aram ko. Kuripot ang may sadiri kan sinambit ng eskwelahan. Kung gusto lang na ipagibo itong dipunto, Tito Nonoy Ortega, okay lang. Pero kung habo, may mga rason man kaya ito. Taga-ano ngayon, LGU. Hindi ngayon dapat mag-asikaso kan sinambit ng tinampo sa kan DPWH. Ayan po ang namalisyahan kan mga Irigenyo pag-abot digdi sa siyudad kan Iriga, siyudad. Pero kadakol pa man kan pwedeng mga asikasuhon, pakarhayon kan local government unit. Ayan po ka mga simpleng bagay sana yan. Pero kung madangog kita di ikakarahay man po yan kan Iriga. Kaso mga nagdidigdi ay magayon man palang yan tinampo sa siyudad kan Iriga. Pinapakarhay man palan ngaya kan City Engineer's Office kan liderato ni Mayor Rex Oliva. Imbis na maagihan pa po ang shoulder, dainata kung malusong ka. Tapos kung minsan kadakol mga estudyante na nagruruluwas sa eskwelahan na ini,
Diyan na baga sa shoulder nag-aaragi. Ani ba nga ni, bakaw na sa shoulder, diyan na mismo sa tinamputa, naglilikay duman sa lubak. At estudyante, abo man malubak, malosong. Kaya ini po ang dapat asikasuhon. Pangapudan niya to sa local government units ka na syudad nin Iriga. Para man po ini sa karahayan kan mga taga-Iriga. Mahiling mo an banwan kan baaw, an banwaan kan nabwa. Magagayon baga ang shoulder kan tinampo. Iba pang mga banwaan digdi po sa Rinconada area. Kumbaga, tinatawan atensyon itong mga diferensyado ng tinampo. Palinghado na. Diyan nga ni sa Banwaan kan Balatan. May tinampo dyan na Recodo. Tagkod nyo niyan, indasan akong tapos na ito. Haloy na baga ito, pagpapara repair. May nagrarasay pati ang daga duman. Di sa may punda ko napapasala, may party na yan ka na Kabanbanan. Itong harani na po dyan sa may sentro ka na Balatan. Talagang tauan man atensyon kan mga nanunongdan ano mga tinampo digdi sa Rinconada area ano ante magkaparakarhay adakol man kan pundo kan LGU kan Department of Public Works and Highways dahil lang po napapakarhay sa kada natatauan na atensyon. Report! Nasa linya si Diggs Martinez. Karondang Diggs, go ahead. Karondang Diggs. Bira maluwayong bagan boses mo. May baga naglalawag na gano'n yung boses ah. Good morning, karundang Kuya Philip. Sige, go ahead. May bareta, aliligdi sa good morning, Kuya aliligdi sa Pasakaw. Na kung saan arestado kan mga operatibas gikan sa Pasakaw police station o municipal police station ang tarong suspitsado na 39 anyos na nabiso sa pangalan na Joe na presidente sa barangay Santa Rosa del Norte digdi sa nasambitan ng Banwaan na kung saan iniluwas na kahit kan Pasakaw Municipal Police Station inarestan na sambitan ng suspitsado kasubangging alas 8:04 din pagkapon duman sa iyang residensya sa nasambitan ng lugar. Ini ka na makabakal sa iya an sarong pusir buyer kay banan an informante gikan sa mga kapulisan nin sarong sa siya nagwang laman na pinagtutuburan na shabu na nakakantidad bagay ninin 500 pesos. Asin kan nakaigwang body search dispense kan pagkain sa iya na kuha pa sa iyang posisyon ang nasa 8 pang sasya na nagalaman ng pinagtutuburan na shabu na minaabot ni 6,500 pesos na kung saan ang mga illegal na droga na nakuha sa iya dinala na duman sa Camarines Sur Crime Laboratory para sa magkakanigupang eksaminasyon at sinsangunyan yaw na sa kustudiya kan Pasakaw Municipal Police Station na suspitsado para sa magkakanigong disposisyon at sa angatan ng kaso sa pagbalgar sa Republic Act number 9165 o mas listado kumuha na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Yan mo na kaya, Philip, anak ko niya itong baritahalig disip sa Pasakaw, Camarines Sur, disip karundang Dix Martinez Jr. para sa RPDCKI, ang Magmang Kailiba, reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga eras mong informasyon dyan sa luwas. Hoy, happy birthday pala kay classmate ko ni kan elementary dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po siyudad kan Iriga, kay Arlene Ampungan. Arlene Ampungan Servas. Man Mamundong Bareta para nagsuhayan si Katniel, si Catherine Bernardo saka si Daniel Padilla. Iguurulayan ngunyan sa social media ang pagbebenta kan harong ni Daniel Padilla sinman Carla Estrada sa Quezon City. Nagaluluwas kaya kan nagtalikod na si Mana na o kan maraman kan mga netizens na ipinapabakal na ni Daniel ana sa iyang coaching Chevrolet Corby Sting Gray C7. Nagkakantidad man ang harong nin 50 million pesos. Magarumduman binakal ni Daniel ang harong bilang sarong prestaran. Pambihira pag-arog na kanan istorya. Daw nalulugi na si Daniel Padilla na suminuhay kay Catherine Bernardo. Minsan ang mga artista baga abang gugolo. Ano man mga netizens lalong-lalo na po ang mga hobin. Laman kabilib. Ito mga pakulo, ito mga artista. Ken, ono-ono na sana, maginibo, magsuruwayan, mag-irisadan. Ay, na pangyayari. Tapos yung iniidolo. Kan mga kababayan niya to, kan mga hoben, ano ba? Ay, Santissima. Kaya mayong nangyayari sa Pilipinas sa sobrang kaidolo kan ibang mga artista. Una mo, Garona Santa. Santissima. Sabi kan padi, pag-arog na kayanan buhay, kan ibang mga kababayan niya to, lalong-lalo ng mga hobinis, pra-idolo ka mo kan mga kalungkutan sa buhay, kan mga artistang ini. Idolo nindo, so karahayan. May makukuha ka mong marhay na leksyon. Sabi nga ni kan, moral lesson. Marhay na moral, bakong moral lesson ang nakukuhanin do. Iba man. Ang nangyayari, mga immoral bagan ibang artista. Masuruhayan, masararuan. Ano man ang makukuhanin do dyan na karahayan sa araw kaya ng mga pag-iiribahan kan artista. Dahil nakukontento sa saro sana. Ay pambihira. Aray pa mga ngod, tranquilo. Dahil mga artista ka di, lang gugulo.
basta may cellphone ang mga ngod, magkakanda okay lang. Tapos ito kadlagan, nagkumapurot-purot ang mga pwedeng pabakal ito sentro. Okay sa na itong ngod, buhay mga kita. Arag ka na buhay, importante buhay. Yung iniisip na kun ano-anong mga problema digdi sa kinaban. Kontento ang buhay kan mga tugang nyatong itong. Mayo nang nakukuha duman sa indang lugar, nalipat lang. Naman niya kita sa ibang lugar ta. Ay maluya na nga din pala kaya sa ading uda. Maski mga mapupurot na noyog, mga gugulayin, magagates, baga na dana basang ngaya. Sirot na ngayang ud. Naman niya kita ibang lugar. Yan pan kasimple ang kan buhay kan mga tugang nyatong itom dyan sa kadlagan. Hoy, kumusta palaan ki mading Flori Maestrado asin man ki padiyong ko mading Levi Maestrado dyan po sa Santiago digdi Ciudad kan Iriga. Yan dyan sa lugar kan tribal community. Tapos ki Manoy Mando Reyes dyan man sa San Ramon, Banwaan kan Buhi. Yung mga kunyan ini mistiso naman ng mga ito mistisa pagbabae. Pero mga amigo-amiga tayo ni. Kumbaga mahihigos sa indang pagkabuhay. Kaya nahiling man si Pading Levi may owner na. Gwapa nin tura-tura. Kaya di mo man masabi itom yan, magputi kung nagiinguan sarong tao. Napapakarhay man po ang pagkabuhay. Pero kung nagpaparainugak, nagpaparaarog kay Juan de la Cruz, sigaan tingag, kung mahulog na subayawas, duman sa puon, yung asinson buhay. Adakol po kaya digdi sa Pilipinas, ano ba? Sige na sanaan asa. Para halat, ayuda sa gobyerno. Ayan po ang dipisil kung ang pagkabuhay niya to, iasa niya to sa gobyerno. Dahil asinsuhan, pag-arog kayan. So iba sa naman, tas iba, daw pigayaduahan ka na sa tuyang gobyerno, naghihingaw man kan sa indang pagkabuhay. Pero ang kadaklan kaya, milita pigpapara ayudahan kan gobyerno, sige na sanan halat kan ayuda. Total nga buhay man nga kita ngod, dawa da kita magtrabaho, bestaan na ayuda kan gobyerno, pero ming itinataw sa satuya, dahil mapungotan sa tuyang pagkabuhay, happy kita. Obserbaran po nindo na mga miyembros kan Purpose. Yan ang Pantawid Pamilya Pilipino Program. Tan pamilya kayan, basta ma-payout na. Wala ka mga happy, nagpipila dyan sa mga bangko. Ingatan may payout na naman nga ngod, may pasiram-siram na naman nga kita. Tal nga, pigparatawan man sa nakita kading gobyerno. Boson tayo tinataw ka gobyerno. Sa mga masisiram na pagkaon. Painom-inom pa kita pa, tsugal-tsugal pa. Haya-hayaan buhay. Pero man sa nakamusik kagawad daday. Konsuelo minsan, ining mga tugang niya to. Miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino Program. May mga requirements, hindi ba dahil man pinagigibo? Ano ang pinapautob na policy? Kung tatanggalo na, dahil nagsusunod duman sa policy ka na eskwelahan, saka kan DSWD, tali nga, pinapatawad man nga kita. Sabi perming igwang Mercy. Inaasahan ta nga si Mercy. Kaya kita matatanggal sa pagka-miyembros kan Purpose. Ambira niya ako pag-arog na kan an rason kan mga miyembros kan Purpose.
mapipispis an pundukan gobyerno. O ini man natupad kalahi, laman ka mga happy basta nagahalat kan re-resibihon. So mga miyembros dyan, sa kaso mga nagtrabaho. Yan nga ni sa Banwaan kan Bato, sabi ni Acting Mayor Vic Ramos, piraman nga ma-receive ninyo si Tontopad. Ngaya, lampas man yang 3,000 Mayor. Bakalon ko na ngaya, 2,000. Aburaw ngaya kami Mayor, sabi kay itong mga miyembros kan Topad. Logi man nga kami Mayor. So, subahan ni Acting Mayor Vic Ramos. Nga yung ditong mga kamada, may mga sweatshirt pa, naka-uniforme pa. Kaya magayon pala nang magtrabaho sa Tupad sa kadigdi sa Kalahi, may mga uniformeng sweatshirt. Pira kan itinataong tangdan sa Sainda. Hindi ako napapasalan, aldawan ninda sa pagtrabaho, digdi sa Tupad, karo 300 man labi. Kaya laba, karelax iba sige man sa na basing-basing. Tapos pagda nagbabantay na barangay official, malitik-litik. Diba may kaput man sa ginsighid. Kumbaga nagpapaanod sa naman kan oras. Kung ano-ano na sa nabagang ayudan itinataw kan sa tuyang gobyerno para maging hugakon ang mga Pilipino. Pero okay man po yun yung Tupad sa kainin sa Kalahi. At least may nahihiling na naginibuhan. May mga trinatrabaho kisa kan ibang mga miyembros kan purpose na sige na sanan asa. Tawa din nagtatrabaho, nagre-receive. Yan po ang dipisil pag-arog kayan ang dalagan kan pigpaparaayudahan kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga mayo ng paghingo sa pagkabuhay, taigwaman nga kaming marireceive. Nga kami magligid-ligid sana, turog-turog sana, pabatang-batang, dadi baloy. Pero may aram ako kaya na. Nagkaan man nga kami, dawa ko pa batang-batang sa nangod. Di ayahay man nga raray pirman buhay. Minsan pa inom-inom pa. Ay lang magsirente ka ng baso sa kaanbuti. Ngiringod. Nagiinom mo, nagraralasi ka. Hindi maraya talaga. Mga kampang pag-arog kayan ngon. Nagpapakonsuelo sa na po kita. Minsan may mga kampang man kayo. Pera kan kung minsan yun na gusto mag-istorya. Buo nang pataramon sa mga kampang. Tapos kung nagbibidyo, gusto yun na para kamot kan microphone. Yun na gusto para kanta. Pero ayaw ng mga kampang. Diba pong mga arog kaya na kababayan kita. Yan diba, yung kaligayahan. Tapos ikaw dyan pag nabuburat na, sige na ang pambuli, dahil ka man nakikiaram. Ay, pambira talaga ang buhay. Kan mga Pilipino na mahilig sa tuma-tuma, ma-relax-relax kan buhay. Hindi yan, iba, minsan, garo dahil mo nakaka-relax na kung arog na kaya, kung sukampang mo. Iba, sigan, pakidiskusyon. Tapos, dyan na nagpupun ang kararibukan. Kung habong padaog susaro, nagbabaragta ka na. Parang kung baragta ka na, sana, kung igwa pa nin gamit na armas, tapos bigla na kang tinosok. Asos, baga, buhay. Kaya,
kung nag-uugma, mag-ugma sana. O nagtutuma-tuma, magtuma sana. Di magpara dakol nin kung ano-anong mga kababalaghan, kalungkutan sa buhay na istorya. Minsan iyo po yan ang nakakaraot sa harampangan, nakakapadulag sa kahampang. Hoy, kumusta man pala sa mga parantabay niya to dyan sa Tercer Distrito kana probinsya nin Albay ki Congressman Fernando Didi Cabrado. Siyempre ki Sir Jerry Navarez ang LTO Chief kana Ligao City. Saka saya mga pag-iriba. Hoy digdiman ki Ma'am Connie Piña Flor ang LTO Chief kana Ciudad din Irigas saya mga pag-iriba. Yata pala na natapos na ang pag-repair kan atop kan opisina kan LTO. Ang budget lampas 1 million ang nag-implementar kan repair. Iyo po ang Department of Public Works and Highways digdi sa Rinconada area na nakabase dyan sa Santa Teresita sa Banawaan kana Baaw. Kumusta man kay Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram kana DPWH sa 5th Engineering District kan Camarines Sur. Siyempre kay dating Congressman Sal Fortuno asin man kay Vice Governor Sal Fortuno ki Ma'am Jo Fortuno. Yan sa Inapatan Nabwa. Kumusta po kamo? Sa kuyang amigo dyan sa Pagbubungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur ki Engineer Nilo Salazar. Saro na naman pong aksidente, gadanan sarong motorista matapos na magpairarom asin mabutong kantrak sa sitio Kanlangka, Barangay Pibera, Biga, Catanduanes. Pinagbistuan biktima na si Rogelio Torquator, 58 anyos, residente kan Barangay Tinago, Biga. Mientras na ang driver man kan truck iyo si Jan Abarca, 34 anyos, residente kan Barangay Buyo, Birak. Kaibahan man ang pahinanti kaning si Earl Tumagan, 39 anyos. Residente kan Barangay Palnab del Sur, Birak. Sigon sa report kan pulisya, dai natantiya kan driver kan motorsiklo na pagliko sa korbadang parte kan Tinampo. Asin napaduman ini sa ibong na linya kung kaya buminangga ini sa kasabata na truck. Nakairarom man ini sa truck asin nabutong pa ang biktima kana 9 metro halis sa eksaktong lugar kan pinagbanggaan kan mga bihikulo. Kaya ingat-ingat po kita na mga driver. Tapos ini man na manunungod sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nawaan doon na ang objetibo na dai maipabisto sa publiko ang taong nanggagana sa loto. Sigon ki PCSO General Manager Mel Robles, pinoprotektahan ninda ang nanggana lalo pata dakulang kantidad ang napangganahan kaini. Paliwanag man ni Robles na kaipuan nindang balansihon ang sitwasyon. Kaya arog kay ni ang sendang ginigibo.
Tapos iniman na si Senador Jinggoy Estrada lusot sa plunder. Na pangyayari. Not guilty ang naging hatolman kan Sandigan Bayan 5th Division para sa kasong plunder laban kay Senador Jinggoy Estrada matapos ang sarong dekada. Sa 396 na pay ng resolution na acquit si Estrada sinman si Janet Lim Napoles sa kasong pandarambong dapit sa pork barrel scam. Sa ibong kay ni convicted si Estrada sarong sarong kaso bilang direct bribery o sa kasong panunuhol. Ni kaya si Senador Jinggoy Estrada mahilig pala man sohol. Man sa plunder nakalibre siya. Naiinda. Hindi daw sa mga kasong plunder na ini. Ngaro ba ko naman makatutubod ang sentensya? Tapos papalibre yun. Sabi na bail. Anong klase ang gobyerno ta? Ang hostis siya digdi sa Pilipinas? Takol bagang mga kinasuhan na plunder nakalibre sa kasong ini. Dakol naman darambong na iba mga politiko. Sa rao nga ni, dati pang presidente, nagborbogkos ng baliog sa liog. Mala, nakalibre ba kanina sa kasong ini? Ay indang justice system tapo ini sa Pilipinas. Ibong Revilla. Sugurang ng senador. Dating senador Juan Ponce Enrile, pinalibre baga. Si dating senador Gringo Onasan na mayad, pinalibre. Nagpiyansa sana, kaya ay, kung minsan bako na bagang makatutubot. Kan panahon ni dating presidente Rodrigo Duterte. Kadakol po ang pinalibre sa kasong plunder. Duman ka magngalas. Pig para pakulong man ni dipuntong presidente Benigno Noynoy Aquino. Kan panahon man ni dating presidente Rodrigo Duterte, pig para palibre. Kaya muya na. So, mga pig para palibre sa kasong plunder ng mga opisyal kan gobyerno. Sa namang palan nga kaya, pag nakasuhan kayang plunder, pag may connection ka sa presidente, madaling palibrehon, hayahayan buhay. Wala po kitang 57 minutos makalampas na alas 7 in pagkaaga. Tapos po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more!
Cash in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors: Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Paragos po kita digdi sa tuyang programa. Kuha na kita 9 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Pala na ako Bicol party list, sabi ni Congressman Jel Bongalon, nagkaiguanin na Student Monetary Assistance for Recovery and Transition Program o SMART Payout para ini sa mga qualified beneficiaries na nakareceive ni na tig 25,000 pesos one-time financial grant to help our college students in the competition of their studies. Dakulang bagay, dakulang tabang po ini sa mga estudyante. Digdi po sa tuyang nasyon. Digdi sa Bicol, ako Bicol party list sa naman, kadakling o dakol na mga itinatabang. Kumpara sa ibang mga party list, maray kan panahon na si yaon pa si Congresswoman Niña Taduran sa ACT-CIS, kadakol man po siyang naitataong ayuda ana ACT-CIS digdi sa syudad kan Iriga asin iba pang lugar ka na Bicol. Pero ngunya na mayo na, ano na daw nangyari sa ACT-CIS? Garumayo na lamang bagang mga itinataong proyekto digdi sa tuyang lugar. Anong nangyayari, Senador Tolpo? Pero puro na sa nareklamo, nakakaabot sa imo. Pag-resolver kan mga may problema sa mag-agom, sa mga binobole, kung ano-anong mga problema kan sarong tao. Pero yun, nasa na nahahaman man kan ACT-CIS.
Ano ba pong mga party list digdi po sa tuyang nasyon? Kadakol ng mga party list baga. Nasubot, nagre-representar kan manlain-lain na sektor pero mayo managayong nahahaman. Aruan ginigiribo kan ibang party list pansadiri sa naman. Na sektor ang sendang pinag-iisip. Bicol Saro party list kadakol man tarpulin. Ay ko ini tadakol na man tarpulin. Nagkuriyat ang tarpulin digdi sa Rinconada area. Kan Bicol Saro party list kun pinapagibo na bagayanin mga proyekto nawa mga tinampo. Puro sa naman tarpulin ay mayong mangyayari kaya. Ano ba nga ni nagkasuruyaan na kaya itong mga proyekto ba na puro na sa nalapid kan mga politiko. Magkasuya na ba kung pagparaisipon samantalang ang kwarta kan o ang kwartang ginagastos para sa mga proyektong yan hali man sana sa bulsa kan mga Pilipino, kan mga Bicolano, kan mga taga Camarinesor, kan mga taga Rinconada. Kaya ang dapat dyan ay bugtak. Ito bagang ibinubugtak kan iba pag-abot sa proyekto na this is where your taxes go. Diba kung pagparabugtakan kan mga pangaran kan mga politiko ta uyam na nagsusuya na sabi digdi sa Rinconada area. Tapos sa iba man na nag-umol na bagang kay itong mga lapidang iton mga ngaran. Nang mga nagsawang pagpararek at itong mga ngaran nila maray nga kin proyekto pating ibang nagiginibo. Baga na malasado man. Fairness po pag-abot sa mga project pinakadakol na proyektong na obserbaran ko digdi sa rehiyon kan Bicol pag-abot sa mga party list. Hindi man sana talagang ako Bicol. May covered court, may multipurpose building, tapos may mga scholarship pa sa mga estudyante. O so ibang mga party list hain man ang pinatindog na proyekto o ipinasiminto man lamang. Kaya singilon ta pag-abot kan eleksyon ining mga party list na ining mayo man nagkakarahara man nagayon iba. Pag-abot dyan sa kongreso puro sa naman pagwapo ibang mga party list. Ang bilog na Rinconada nakatutok na kay Philip Baracena. Katapusan po kan taon na ini namulok-pulok na naman ang ibang mga politiko mahiling nindo. Kapag abot kan bulan na Oktubre filing na naman kan mga kandidato sa lokal na posisyon. Kaya ini man po ang pagkakataon niya itong mga botante na singilon ang mga kandidato kung mayo man nagkakaharaman na ma-re-elect. Minsan nasasayang sanan sa tuyang mga boto sa mga arog kaining mga politiko. So iba sa naman. So iba may nagkakaharaman man. Kaya lang kadakli pag abot dyan sa kongreso. Ano ba pong mga party list kaput man gandara kulang politiko.
ano man talagang pagpaparagaribuhon dyan sa kongreso kan mga ini. Kung ano ang sabihin, kan nagkakabot sa indang darakulang politiko, yun sa naman. Kontrolado sinda, ang rason man kan darakulang politiko, kami baga ngaya. Ang guminastos sa indong party list. Kami man yan dapat makinabang. Magsunod sa nakamo sa muya. Na magparakor kontra. Hoy, kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande, asin man ki dating kagawad Lowell Yeno. Nagkumpleanyo, ano basang? Diyan po sa Antipolo Old Nabwa Camarines Sur and siyempre ki Konsyal Manulog Sano Luzon kan Banwanin Nabwa. Yata pala na ining mother tongue sintuono. Sabot na mga tataramon lingwahe sabi ni Sir Norman Badjola. Kolor la ka importante ta amuya nagtataw kin buhay ka mga bagay-bagay imahinasyon ta kon darwa sa naa kolor itom sa kaputi bukong mabublay. Maray sana kon painting ni Leonardo da Vinci asin man ni Rembrandt na in chiaroscuro ta pambihira yan. Pero a kolor na piga uurulayan tangon yan bakong ordinaryo kundi sa kinaaban o mata kun sa parabulang kaya kolor kan mga lalong o pambulang ready na kamo sabi niya. So mga parabulang nagdiscover kaining mga kolor na sasambiton ko. Arog ba kan alimbuyugon, bangkas, talisayon, tabas, irang, puti, pula, bakungon, sarab, pang binabayi. Pag sinabing binabayi, minsan ang kolor po kan manok kayan. May itom, may nagboboro-brown, nagurikutikan. Kundi ang binabaying manok, may sarong kolor man lang yan. Kaya lang, iba man ang hiro-hiro. Ang tindogon. Garo lalong, garo babae, garo guna. Ngunyan, pag linalabanan yan, minsan kadaraogon kan kalaban. Iba man ba yan, kumbaga pag mirar, kaya ito pong kalaban na lalong. Itong diretso ang tindog. Sigan urok-otok kan lalo muna dumaragan kalaban. Kaya makonselo man po ining mga parabulang kun minsan. Tapos igwapanin burik-butikan, igwang itom. Sigon digdi sa mother tongue na istorya. So tunay na parabulang pwede pang magdagdag. Ako kaya para dara sa nakan manok ni tatay. Kung minabulang siya. Sa luwas na ako kan bulangan. So bulangan na subuot kay ito yan pa sa San Jose. Saka sa bukid-bukid inda konse na bukid-bukid ining isasabing ini ni dating Vice Mayor Norman Badjola kan Baaw. Baka dyan ini sa mga kurukadlagan ito palang tupada. Bagong liti mong bulangan. Yan pati delikadong mausun na naman po ang mga patupadahan. Kumbaga mayo ng restriksyon arog kan mga panahon na may COVID kaya nakakabuelo sa mga parabulang na bawal ang face to face na mabulang. Tangon yan kariguan na naman mga patupada
nagpapalusot tapos itong mga haranenan piyesta. Parati dyan sa mga barangay, dahil man po yung nahali. Ito nga ni, maski may COVID, di ko pag-iraray mga nagpapalusot, nagpapatupada. Hindi, medyo talamatam, talagang mahigpit ka ito. Kung parangon yan, belo na sa tuyang mga kababayan, sa tuyang mga parabulang. Makonsuelo man minsan ang bulang. Lang pag-abot sa tupadahan, mag-ingat kita, taigwa man dyan minsan. Mga parasubang sabi. Nagipustahan ga, uy pag kunya na madadaogo na, so sa imong kalaban, biglang nawara, so sa kapustahan mo dyan sa, tupadahan. Ako na, experience ko man po ba ang kan mga panahon. Ito, nagkakahilig man kitang taga bulang-bulang. Maski tupadahan, pinagpapasyarang ko man niya. Maski day nga ni ginagakod, so manok. Sabing day iniistira, ay ilinalaban niya na matisting niya ko ang manok kung talagang matibay. Dawa day inistira, hindi katubuan daog. Tapos itong mga mistisong Chinese chicken, kasugsog man itong handler ko, laban ta na ngayon, maski puwakian kalaban, puwakian laban baya, uy, ilinalaban, maski kadakula kan kalaban, buisit man niya ako ni katubuan daog. Di malas pating kay bahang kay tupon kay to, ay dahil na niya ako mapara iba-iba sa imo sa tupadan bulangan. Napupogrot sa nabaga niya ako, naubos ang kwarta akong pinagpagalan. Niya ako kay ni, kung mabulang, magsadiri na sa ng kayas. Na minsan may mga pasubo man na kaibahan, kadiri malason pati. Masakit kung arugan na ibahan mo, ito pala kaya so style niya nagkikristo dyan sa bulangan, kadakol minsan mga Kristo. Ganyan pag nadadaog ka, karo mo apo dun Judas. Ay, pinasubo sa kwarta mo. Ay, pambiraan buhay kon minsan. Pag-arog po kayo ang dalagan ta. Tudo kan mga Pilipino tabang hilig sa mga sugal. Ako sa naman bulang. Hindi ngunyan na bahar-bahara na nga ni. Maski ang mga, yan bagang karakros o ining awang nasabi. Tapos ining mga tungit, pusoy dos, basta ano man na klaseng sugal na may imbeltong baraha sa kakwarta ng mga barangay, na bawas-bawasan na ito pinautob baga kan Philippine National Police, may kasuguan ka ito si Tatay Digong, nagabos ng mga pasugalan, darakupon, magsadit man yan o dakula. Kaya ito, dakol mga nadadakop, maski mga tri-mobile drivers, operator, pakakayod, kaya minsan dyan sa gilid-gilid, nag-aawang na nagkakarakros. Pero ngunyan, mayong gayo na pag nahiling sindakan pulis, tapos kukuha kwarta pati ang baraha, napasala pa, dadaraong ka duman sa headquarters, may blatter report ka na pati ang mga paratungit. Kaya kabihira na baga kan mga mahiling mong nagpaparasurugal dyan sa gilid-gilid sana o kaya sa mga pampublikong lugar. Pag nasa repsipan ka kan mga pulis ay
makumpis karon an sa imong kwarta sin an baraha. Bagay maray man yan na aning magpara surugal na gayo so abang ka mga sugsug na mga parasugal. Tapos ipinabakaw sa nanganing sugal pati ang mga nakahuba baganin bado. Pinagbabawal na yan. Kundi inianlay na talagang masakit man maipautob, lalong-lalo na ngunya nating init. Sigurado, mauroba nin bado ang mga kalalakihan. Halangan man ngayon na pirmi na sa nangyaon sa aircon. Mahanap perminin malimpoy na lugar. Sa irarom kan kanyugan, sa irarom kan mga punin kahoy. Kapag nagtama ng El Nino, talagang kadakol na naman pong maapiktaran. Tapos mausan hilang na high blood. Kaya sa mga naggagamit nin mga bulong na pang high blood, parati an reseta pati kan doktor na mga bulong sa high blood kung bakong kandisartan, losartan. Ngunyan ka mga mahal pati kan bulong na yan. Maintenance para sa pagpababa kan sa imong blood pressure. Kan sa imong dugo kung ika high blood. Tapos minakita man ang doktor ta, siyempre ma-check up sa mga kababayan niya to pag hina-high blood, ma-check up daw muna nga kita duman kay doc. Ako man pag nagpapa-check up sa high blood, sabi ko, "Nyako, doc, so kunyan lang, mga generic lang na maintenance dahil mo man ako panganaan, doc." Harog sa nakan pakiulay sa doktor ta kung mo pakiulayan man ang doktor talagang re-resitahan ka mangganin mga panrimati pati sa imong bul sa mga high blood. Ang doktor ang isip manggan siyempre mag-income. Dakulan may hilang la ka-happy ka mga doktor. Kung na naman niya kita mga bubulungon, pigkain ka man. Kamahal naman pati ko niyan kan pa-check up. Lalo kung mga espesyalista, pinakababa na po dyan ang 500 pesos. Maray sa iba, arog kay ni ki Dr. Rene Gonzales. Yan, minsan nga 250, 300, okay na. Digdi po sa tuyang lugar, may mga doktor man digdi na talagang panganaan ka. Ang iba panganaan kanin matataas na dosage nin bulong. Inisip gad yan, maray nga ining luay-luayong ko sana na magparaluya ang buhay. Kaya may mga doktor man na pampakusog buhay, may pampaluya din buhay. May pambira niya ako pag araw na ganang dalagan ta. Kaya pirming sabi ba kan doktor, bawal magkasakit. Talagang magastos. Bilog na Rinconada, nakatutok na kay Philip Baracena. Iba na pati na duldog ko na kung may ma-report na. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Sa pangaran kan bilog na persa ka na RPN DZKI Radyo Ronda. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oko. Information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena.
Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.